Stúlkan sem lenti í snjóflóðinu á Flateyri í fyrrakvöld segist ekki hafa orðið hrædd um sjálfa sig og var viss um að henni yrði bjargað. Hún hafði meiri áhyggjur af móður sinni, systkinum og köttum sínum. Snjóflóðin á Flateyri eru með allra stærstu flóðum í heimi sem hafa fallið á varnargarða. Óvissustigi vegna snjóflóðahættu var aftur lýst yfir á Flateyrarvegi nú undir kvöld. Lík Karls og konu fannst á Sólheimasandi í dag. Fólkið er talið hafa orðið úti í óveðrinu sem gekk yfir Suðurland í vikunni. Parið var rúmlega tvítugt og frá Kína. Skrifað var undir kjarasamninga Starfsgreinasambandsins og sveitarfélaga í dag. Samið var umdeildar lífeyrisgreiðslur og launað leyfi að uppfylltum skilyrðum. Norsk kona sem er liðsmaður í hryðjuverkasamtökunum Íslamska ríkinu gæti stefnt stjórnarsamstarfinu í Noregi í hættu. Deilur eru innan stjórnarinnar eru hvort hún fá að koma með veiku barni sínu til Noregs. Gott kvöld. Björgunarsveitir hafa unnið hörðum höndum í allan dag við að kljást við eftirköst snjóflóðana sem féllu á Flateyri og Suðureyri í fyrir nótt. Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður og Eggert Þór Jónsson myndatökumaður eru á Flateyri. Sigríður, hver hafa helstu verkefni dagsins verið? Já, björgunarsveitamenn hafa verið að moka frá húsum, það er svo mikill snjór hérna að fólk hefur sumst er ekki einsinu komist út úr húsum sínum, það hafa verið að moka ofan af þökum, svo verið að moka úr rústum húsin sem varð, sem snjóflóði fór yfir, en stæðsta afrek björgunarsveitamanna hér undanfarna daga var að sjálfsögðu björgun þessara 14 ára stúlku sem að varð undir snjóflóðinu á heimili sínu. Við hittum hana og móður hennar á Ísafirði í dag og skulum aðeins heyra hvað þær höfðu að segja. Ég var bara fara að sofa, en ég man ég heyrði í mömmu frammi að því hún var hérna, hún fékk símtal fyrra flóðið og svo var þetta bara svona drunur í svona 2 sekundur og svo bara hérna gler, þú veist, að brotna og svo var ég náttúrulega bara sakin í snjó. Og fattaðu skynjaðu hvað var að gerast? Já, ég man samt ekkert eftir að hafa hugsað að þetta var, já, þetta er snjóflóð, ég bara skildi það, held ég. Og svo hérna hugsaði ég bara að ég hefði vilja vita meira hvað ég ætti náttúrulega að gera, en svo annars bara að anda og passa, þú veist, að vera ekki að taka inn of mikið súrefni. Þú varst alveg meðvitið það. Já, mér finnst frábært að læra bara allt og svona alltaf að því við erum netið og allt, þá bara reyni að læra eins mikið og maður getur og ég myndi þetta alltaf bara alltaf í svona náttúrulegum hamförum bara anda og passa, þú veist, anda djúft og hérna, já, reyna að nota eins lítið súrefni og maður getur. Hvernig skynjaður tíma? Sko, ég held að ég hafi mist meðutund, en ég held ég hafi alveg verið svona í svona kannski 5 til 6 mínútur, þú veist, vakandi. Og ég var bara eiginlega að hugsa bara mömmu mín og systkinni mín, að því ég náttúrulega held að þau verið líka í snjóflóðinu, þannig ég var að reyna að ég var bara að vona að það var alltaf lagi með þau. En ég bjóst alveg við því að það myndi eitthvað koma, náttúrulega. Þannig að, en já, ég held að ég hefði bara, þetta var mjög svona fókusir að þú veist, hugsaðirnar, þannig að ég held, þú veist, svo, ég man til dæmis ekki eftir að ég hef verið, þegar ég var tekin upp úr, þannig ég held alveg að ég hef verið alveg mist meðutund eftir bara smá, að því ég man ekkert eftir að ég hef verið alveg að bíða, bara svona sjá hvar ég væri og, já. Þannig að, þú varðast aldrei neitt alveg sérstaklega hrædd og óttasli? Ekki sjálfa mig, bara þú veist, já, eins og ég segja, bara mömmu mín og sískinni mín og kettina mína. En ekkert sjálfa mig, ég bara passa að ég væri ekki að gera neitt erfiðara fyrir þeim sem myndu koma á mér upp úr. Já, hjá mér er Helena Jónsdóttir, sálfræðingur og sjálfbúðaliði í fjöldahjálpamiðstöð Rauðakrossins hér á Flateyri.
Helena, hvernig var að upplifa þessi flóð svona, og vera hlut af samfélaginu hér? Það auðvitað bara nokkuð sérstök tilfinning og ekkit sem að maður svo sem gleymist eða já, gleymist seint. Mjög hérna, kannski það sem maður efst í huga auðvitað bara það að búa í svona litlu þorpi að þá reynir auðvitað á samtakamátt og hann ótrúlegur hér og það það sem hefur gerst undanfarna daga hér hafa allir unnið sem einn og öll hjörtu slegið sem eitt og einhvern veginn bara fumlaust, ótrúlegt hérna í meiri kaosinu þá tókst einhvern veginn já að hafa allt fumlaust og verkefnin voru unnin og það var bara með ólíkindum. Var að vinna þessu. Í hverju hefur svona starf fjölda hjálpa miðstöðunar helst falist? Það var svona, í sko, fyrstu þetta voru bara hér björgunarmenn frá staðnum sem að grófu upp og hérna stóðu sér þetta bara með algjöri príði og fólk kérum bara nóttina fyrst að störfum. Það var þetta bara ótrúlegt að fá svo inn bæði áfallateimi og þá sem að setja upp fjölda hjálpa stöðuna. Hún kom sterk inn. Þar sem að þetta var orðin bara hálfgerð svona félagsmiðstu, þar sem að fólk kom, fekk upplýsingar, gat tekið utan sig og sína og hlúðað sér og sínum saman og hérna þetta samaskapi að fá áfallahjálp fyrir bæði hóp og einstaklinga, það var eitthvað sem að skipti held ég og mun skipta greiðlegu máli. En fólk hefur mikið talað það hér að það að upplifa, endur upplifa þetta áfall sem að var þegar síðasta stóra snjófall var en það var náttúrulega miklu meira manntjón, meira manntjón. Hvernig finnst þér fólk vera svona mikið endur upplifa þetta og ræða þetta sína milli? Já, ég held að það sé, ég var auðvitað ekki hér þá og alls ekki og var bara í bænum en það meira sé að gerist eitthvað hjá mér þannig að ég ímynda mig fyrir fólk sem var hjá staðinu misti nákomnað og lenti sjálf kannski í flóðinu, þetta bara með ólíkindum og svona út frá því að ég sálfræðingur út frá því sjónarmiði að þá það eitthvað sem það bara virkilega hlúað og fólk ætti virkilega að svona, já, vera meðvitað það hjá sjálfu sér og leita sér aðstoðar ef að svo kemur upp þannig. Takk fyrir það, Helena. En hér voru formenn stjórnarflokkana á ferð í dag komið þyrlur landhelgisgæsluna síðdegis, þeir hittu heimamenn og könnuðu aðstæður við hittum það aðeins rétt áður en þeir fóru áleiðis til Suðureyra þar sem þeir fóru síðan héðan. Hún auðvitað mjög dýrmætt fyrir okkur að fá að koma hérna, bæði sjá þetta eyðilegginguna sem hér hefur orðið en líka bara skynja þá opposlegu samheldni sem hér í þessu samfélagi og miklu mennsku sem maður skynjar á svona augnablikum. En það eru þetta líka sláandi, kannski sérstaklega fyrir mig sem þekki þetta samfélag mest að sumarlagi, að sjá í raun og veru þetta svakalega flóð afleðingarnar í höfninni og hafa staðið hér uppi á flóðinu áðan og virða fyrir sér afleðingarnar, það eru þetta miklar. Já, hér eru þetta samfélag sem hefur orðið fyrir áfalli og það í samræmi við það sem að maður skynjar svona þingslinn sem eru yfir hérna öllu en undir niðri mikill og einbeittur vilja að byggja áfram upp samfélagið og ná sér aftur á strik og gera það sem þarf til þess að hér geti mannlíf og byggð og atvinnlíf aftur tekið við sér og blómstrað og það í þeim tilgangi sem við erum komin hingað að hérna, hlusta eftir öllu því en hérna, á þessu stigi máls erum við þetta bara koma að sína samfélaginu stuðning. Ég held að það sé nú það sem skiptir málið þessa fyrsta sólarhringa. Það sem er kannski eðlilegt er að rifjast svolítið upp núna 25 árum síðar að er staðurinn nægilega vel varinn, eru staðurinn nægilega vel varðir, getum við haldið áfram að búa hér í eins og okkur langar til og ég held að svara við því ljótu var já, það þurfum að gera. Við tókum líka bæjarstjóra Ísafjarðarbæjar tali í dag, heitum hann á Ísafjörði skömmu áður en hann slóst í för með ráðherrum. Hann kallar eftir því að hættumat vegna snjóflóða verði endurmetið hér á Vestfjörðum. Við sem hérna búum þurfum að fá svör við því hvað er það sem veldur því að við upplifum okkur ekki fullkomlega örugg. Auðvitað ákveðið öryggi af þessum ofanflóðagörðum og þessum vörnum en þegar maður einhvern veginn upplifir að það öryggi sé ekki 100% að griðastaðurinn sem heimilimann sé ekki lengur öryggustaður þá þurfum við að fá upplýsingar til þess að geta vegið og metið. Ég held að það sé mjög mikilvægt núna ásamt því að halda áfram í sálgæslunni því að fólk eðlilega ennþá í áfalli að við þurfum að fá þessar upplýsingar, við þurfum að koma þeim skýrt á framfæri á íbúafundum með fólkinu, svo þarf að endurmeta hættuna. Við þurfum að hafa nýtt hættumat og í framhaldinu getum við farið að tala hvaða ákvarðanir liggja fyrir okkur hvað við gerum í framhaldinu til að tryggja öryggið og byggja áfram traust. Flóðið á Suðureyri í Súðandafirði olli miklu tjóni í bænum. Sjómaður þar sagði að varnargarðurinn við þorpið hefði átt að koma í veg fyrir þetta tjón. Já, það ekki komið í ljós ennþá. Þetta
eins og við sjáum hérna fyrir aftan okkur, það er hérna bílar og rú og stúi og ýmislegt svona útgerðarvörur og fleira sem stóðu fyrir utan húsið og eru, eins og maður segir, það kemur kannski ljós með vorinu þegar snjóa leysir. Já, það eru nokkur ár síðan var settur flóðvarnagarður hér fyrir framan á eyrina og sjóvarnagarður. Jú, ég held að allir hafi ránað með það að slík framkvæmd hafi náðst fram, en ég hef haft mínar efasemdir það vegna þess að hann muni virka eins og hann gæti virkað. Svona sjóvarnagarða þeir þurfa að vera þannig uppræðaðir að gleypi flóðbylgjuna, gleypi ölduna, taki mikið meira magn. Í þessu tilfelli hér, eins og bellega komið ljós, að þá verið stann hafa fleitt sjónum beint upp í loftið og lendi svo einhverjum metrum fjær sem sé upp á land og gekk yfir hús hérna og snjóruðning og fleira. Þannig að þú telur að ef að rétt hefur verið farið að í hönnunni það þetta ekki átt að gerast? Þetta eitt ekki gerast, nei. Með réttri hönnun þá á svona hlutur ekki gerast og hérna, ég er nú ekki fræðmaður á þessu sviði en maður hefur séð ýmislegt og séð svona hluti og veit, tel mig vita hvernig þetta geti virkað. En þetta er alls ekki að virka hérna, það er ljóst, það er góðin reynsla á það. Var þetta vonbrigði? Já, vissulega vonbrigði og hérna, en þetta er bara svona, það veit enginn fyrir vísturinn að það kemur reynsla á hlutina og þá kemur kannski því sanna í ljós. Samhæfingarmiðstöðin í Skógahlíð hefur verið að störfum frá því að snjóflóðin féllu og þar er Magnús Geir Eyjólfsson. Óvissustigi hefur aftur verið lýst yfir vegna snjóflóðahætta og Flateyravegi. Er eitthvað hægt að ráða í hvenær óvissustiginu verður aflétt, Magnús Geir? Það er enn og snemmtilega að segja það, en hjá mér er Hjálmar Björgvinsson, deildarstjóri hjá Almannavörnum. Og hann ætlar að segja stöðuna. Hjálmar, hvernig er staðan akkurat núna? Akkurat núna þá fengum við snjóflóð þannig fyrir vestan í Klofningsdal sem er reyndar svolítið frábyggð og það var svona verið að skoða með þetta aðstæða hvað það var þar. En ef við horfum inn í daginn í dag þá var svona verið að halda upp í samgöngum, þar sem vegakerfið flugsamgöngum, koma vistum og hérna halda áfram þeim stuðningi sem að þarf fyrir íbúa vestjörum. Þetta er búið að vera að gerast í dag. Vegurinn í Önundarfjörð, er hann opinn? Já, hann verður opinn eitthvað fram á kvöldi, cirka 10 kvöld, en þá verður lokað út af öryggisástæðum bara inn í nóttina, en hérna hann verður opinn þar til. Og þið munir standa vaktina hérna í samhæfingarmiðstöðinni áfram? Já, við gerum það, við erum með sólarhringsvöktun hérna fram í helgina og hérna erum þá til stuðnings fyrir vestan í aðgerðastjórninni sem að fara í hvíld einhvern tímann setna í kvöld. Takk fyrir það, Hjálmar, og við látum þetta verða loka orðin hérna úr Skógahlíðinni. Takk fyrir það, Magnús Geir og Hjálmar. Sérfræðingar Veðurstofunnar fullyrða að snjóflóðin á Flateyri séu með allra stærstu flóðum sem hafa fallið á svokallaða leiðigarða í heiminum. Snjóflóðin á Flateyri flæddu yfir varnargarðana á löngum köflum. Þetta eru niðurstöður snjóathugunarmanna og sérfræðinga Veðurstofunnar. Fjólublálínurnar sýna flóðin sem féll úr Skollahvilft og innra bæjargili á þriðjudagskvöld. Appelsínugula línan sýnir flóðið sem féll 1995. Talsverðan snjóur flóðunum er að finna milli leiðigarðana ofan þvergarðsins sem myndar tengingu og milli þeirra skammt ofan byggðarinnar. Neðan þvergarðsins eru flóðtungur innan við báða leiðigarðana. Snjór hefur því farið yfir leiðigarðana og að einhver leiti flætt yfir þvergarðin. Að mati Veðurstofunnar eru snjóflóðin á Flateyri með allra stærstu flóðum sem hafa fallið á leiðigarða í heiminum. Þau gefi mikilvægar upplýsingar streymi snjóflóða sem lenda á fyrirstöðu og virkni garðana. Mælingar á rúmmáli flóðana liggja ekki fyrir. Ofanflóðavakt Veðurstofunnar áætlar þó að Skollahvilftarflóðið geti verið sambærilegt flóðinu sem féll úr hvilftinni í október 1995. Flóðið úr innra bæjargili var minna, sem skýrist af því að upptakasvæði þess var minna. Í dag eru 25 ár frá því að snjóflóð féll í Súðavík þar sem að 14 létust þar af 8 börn. Flóðið er eitt hið mannskæðasta í Íslandssögunni. Það féll klukkan 6:30 að morgni mánudagsins 16. janúar 1995 þegar að flestir voru enn í fasta svefni. 18 íbúðarhús urðu fyrir flóðinu og 7 hús sem hýstu fyrirtæki eða stofnanir. 12 var bjargað úr flóðinu, þeim síðasta, 12 ára dreng,
tæpum sólarhring eftir að flóðið féll. Á 400 björgunarsveitarmenn tóku þátt í björgunaraðgerðunum í Súðavík. Landsmönnum bárust fyrst tíðindi af snjóflóðinu liðilega 5 klukkustundum eftir að flóðið féll. Kastljós kvöldsins, Einar. Já, við ætlum að spila lengri útgáfu af viðtalunum við hana Ölmu Sóley sem að Sigríður Dögg Auðunsdóttir tók og við spiluðum hérna í byrjun fréttatímans. En síðan ætlum við einmitt að tengja þetta aðeins saman við atburðina fyrir 25 árum og fá til okkar hana Berglindi Guðmundsdóttur sem er yfir sálfræðingur á Landspítalanum. Og svona aðeins að ræðum það af hverju hefur þetta svona mikil áhrif á tilfinningarlíf landans. Náttúrulega ekki bara þeirra sem eru þarna á Vestfjörðum, heldur líka fólks hér í bænum og út um allt land. Hvernig á að bregðast við því og fá ráðleggingar og aðeins að ræða þetta? Takk fyrir það. Og við ætlum að fara til útlanda. Langþráð rigning féll í dag í austurhluta Ástralíu þar sem að miklir gróður eldar hafa logað. Sjónvarpsmaðurinn David Attenborough segir ástandið undirstrika mikilvægi aukinna aðgerða gegn loftslagsbreytingum. Rigningin hefur létt töluvert undir með slökkvilið í Nýja, Suður Wales og Victoria, þar sem eldarnir hafa verið hvað vestir. Þá búist við talsverðri úrkomu á morgun og inn í helgina. Það verður þó lengsta samfellda úrkomu tímabil á svæðinu síðan eldarnir byrjuðu að loga í september í fyrra. One thing from a weather perspective that the Bureau of Meteorology is looking at closely is this low pressure trough morphing into a low pressure system producing much more widespread rain. So we're quite optimistic that come Sunday, Monday, instead of this shower and storm activity which can be hit and miss, we'll see wider areas of the state receiving much useful rainfall. Þrátt fyrir rigninguna loga 8-10 eldar enn í Nýja Suður Wales og minnst 18 í Victoria. Eldarnir hafa beint sjónum almennings að loftslagsbreytingum og veður öfgum. 28 manns hafa látið lífið og talið að milljarður dýra hafi drepist í gróðureldunum. Þá hafa þúsundir mist heimili sín. Rýnt var í ástandið í Ástralíu sérstökum þætti breska ríkis útvarpsins loftslagsbreytingar í gær. The longer we leave it, the more difficulties is going to be to solve the problems. And the more evidence you require that we are facing a crisis. And as I speak, Southeast Australia is on fire. Thousands of people are being affected. What more evidence do we need? Lík Karls og konu fannst á Sólheimasandi hádegisbil í dag. Lögreglan hefur unnið á vettvangi í allan dag og samt tæknideild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. 1,5 kílómetri er frá bílastæðinu þar sem bíll þeirra var að staðnum þar sem að þau fundust skammt frá flaki í flugvilar sem tónlistamaðurinn Justin Bieber gerði heimsfrægt í tónlistarmyndbandi sínu. Síðast var vitað ferðir fólksins á mánudag klukkan 3 en þá var bíll þeirra á Hvolsvelli. Mjög slæmt veður var á Suðurlandi á þessum tíma og talið að þau hafi orðið úti. En svona fljóttalítið þá sýnist okkur að það sé ekki saknæmt að það vera eða. Hvað var það sem kallaði á að björgunarsveitir voru kallaðar út til leitar? Og það vegfarandi sem að tilkynna okkur að hann hafi fundið lík þannig 150 metra út af gönguleiðinni niður að flugvélaflækinu á Sólheimasandinum. Þegar við komum á staðinn þá þar kona látin og okkur fannst eina blasa við að hún hefði ekki verið eina á ferð. Þannig að við ákvöðum strax að kalla til leitar og lögreglumenn fóru að leita þannig í kring og 150 metra frá þeim stað þar sem að konan liggur fundu þeir líka af karlmanni. Og það er þá bara 2 leitir sem að það gerist. Á hvaða aldri var þetta fólk? Þetta er rétt rúmlega 20 einstaklingar, bæði frá Kína og virðist hafa verið að ferðast hérna saman. Formenn samninganefndar Starfsgreinasambandsins og sveitarfélaga eru ánægðir með kjarasamning sem skrifað var undir í dag. Fulltrúar 17 aðildarfélaga Starfsgreinasambandsins voru mættir til að skrifa undir samningin í dag að undanskildum fulltrúum verkalýðsfélaganna á Bolungarvík, Ísafirði og á Þórshöfn sem voru veðuteftir. Hann er svipaður samningi sem verkalýðsfélag Akranes gerði í síðustu viku. Ég er ánægð með samningin, já. Þetta er eins og segir mikið vinna búin að vera. Og ég er ánægð með þér samningin og mun mæla með því að hann verði samþykktur.
Samningurinn er til 4 til 5 þúsund manns og eru meðal annars þar launahækkanir svipaðir og í lífskjarasamningunum, en þessi gildir lengur eða til septemberloka 2023. Eingreiðsla vegna dráttar á gerð samningsins nemur 195.000 krónum en þegar er búið að greiða 125.000 af því. Vinnuvikan styttist 65 mínútur frá næstu áramótum, lágmarksorlof verður 30 dagar, félagsmannasjóðu verður settur á laggirnar til að jafna lífeyrisréttindi milli almenna og opinbera markaðarins og 1,5% heildarlauna verður lagt í hann og fá félagar greiðslurónum árlega. Þeir félagar sem hafa starfað samfellt í 3 ár geta fengið 3 mánaða launaleyfi til að stunda viðurkennt starfsnám. Og svo annað sem við höfum barist fyrir líklega 30 ár, það það að sveitarfélagin borgi út laun í fyrsta hvers mánaðar og ef það fyrsti lendir á helgidegi þá að borga síðasta virkandag. Við erum búin að berjast fyrir þessi 30 ár og loksins náðum við því. Við erum sátt við þennan samning. Er þetta meira en þið lögðu upp með að semjum? Nei, þetta er bara svona samkvæmt áætlun. Ertu búin að reikna út hvað þessi samningum mun kosta sveitarfélögin? Hann er dýr, þetta er láglaunahópur og krónutölu hækkanir eru hlutfærslega dýrastar fyrir þann hóp. Það hriktir í stoðum ríkisstjórnarsamstarfsins í Noregi vegna máls ungrar norskrar konu sem gekk til liðs við hryðjuverkasamtökin sem kennd eru í Íslamskt ríki. Norska stjórnin samþykkti að flytja hana og 2 börn hennar heim í óþökk eins stjórnarflokksins og málið gæti haft áhrif á stjórnarsamstarfið. Konan er 29 ára gömul norskur ríkisborgari, gift vígamanni frá hryðjuverkasamtökunum sem kenna sig við Íslamskt ríki. Þau eiga saman 2 börn. Hún var handtekin í fyrra vor fyrir aðild að samtökunum og hefur dvalið í flóttamannabúðum síðan við þröngan kost. Bara fyrir eðskiptana, bara lukka í að minna bara fyrir til hann. Stöttir du IS? Aldrei stötta IS og kommer ekki til að gjøre det. 5 ára sonurinn er alvarlega veikur og hún hefur vilja fá læknishjálp fyrir hann í Noregi. En aðeins ef hún kemur sjálf með, nokkuð sem ekki hefur verið gert áður. Utanríkisráðherra Noregs samþykkti þetta. Þetta gjøres på humanitært grunnlag fordi vi frykter at det er sykdom hos barnet. Framfaraflokkurinn, einn af 4 ríkisstjórnarflokkunum, vill taka á móti barninu en ekki móðurinni, þar sem hún sé grunaður hryðjuverkamaður. Leiðtogi flokksins segist lengi hafa verið ósátt við stjórnarsamstarfið í heildsinni. Därför har jag nog sagt att vi vill definiera någon väldigt tydliga krav överfor statsminister Erna Solberg och Høyre. Och så är det i grunden upp till henne om hon vill ta det på allvar eller om hon inte vill ta det på allvar. Hverjar þessar kröfur eru hefur Jensen ekki vilja gefa upp. Ekki er hins vegar samstaða í framfaraflokknum og telja fréttaskýrendur að ef hún slítur stjórnarsamstarfinu, séu daga hennar sem leiðtoga flokksins mögulega taldir. Konan á að lenda með börn sín á norskri grundu í kvöld. Það er það veðrið. Það verður vaxandi í norðvestanátt austanlands á morgun, hvassviðri eða jafnvel staðbundin stormur austan öræfa síðdegis. Mun hægari vindur annars staðar á landinu. Dálítil snjókoma eða skafrenningu norðaustanlands, stöku él vestan og suðvestanlands, en annars úrkomu lítið. Frost víða að 6 stigum. Íþróttafréttir bíða handan hotsins, það er Edda Sif Pálsdóttir sem segir okkur þær í kvöld. Ísland hefur keppni í milliriðli á Evrópumóti karla í handbolta á morgun. Íslenska liðið mætir þá Slóvenum og þjálfarinn Guðmundur Guðmundsson segir liðið ganga til leiksins af krafti. Við heyrum líka í þeim Elvari Erni Jónssyni og Ími Erni Gíslasyni sem hafa staðið vaktina í hjarta íslensku varnarinnar á mótinu til þessa. Og svo tökum við púlsinn á mótherjunum, Slóvenum, sem unnu alla sína leiki í undanriðlinum. Helstu að til fréttana hjá okkur í kvöld. Stúlkan sem lenti í snjóflóðun á Flateyri í fyrra kvöld segist ekki hafa orðið hrædd um sjálfa sig og var viss um að henni yrði bjargað. Hún hafði meiri áhyggjur á móður sinni, systkinum og köttum sínum. Snjóflóðin á Flateyri eru með allra stærstu flóðum í heimi sem hafa fallið á varnargarða. Óvissustigi vegna snjóflóðahættu var aftur lýst yfir á Flateyrarvegi nú undir kvöld. Vegurinn verður opinn undir eftirliti til klukkan 22. Lík Karls og konu fannst á Sólheimasandi í dag. Fólkið er talið hafa orðið úti í óveðrinu sem gekk yfir Suðurland í vikunni. Parið var rúmlega 20 frá Kína. Skrifað var undir kjarasamninga starfsgreinasambandsins og sveitarfélaga í dag. Samið var umdeildar lífeyrisgreiðslur og launað leyfi að uppfylltum skilyrðum. Fréttatímanum að ljúka. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Gettu betur tekur við á Rás 2 þegar að fréttaútsendingu lýkur. Fyrsta viðureign kvöldsins
á milli Borgarhólsskóla og Fjölbrautaskóla Vesturlands. Þessu lokið, verði sæl.